à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine dans l'émission Koz pou nou, ici même Bassin Labou, avec un invité de choix, un invité qui nous vient de l'ouest de l'île de la Réunion. Vous le connaissez parce que qui connaît pas Jessica Nakouraj ? Qui connaît pas bann Amant, enfin, bonpé zafèr konmsa, li va dir anou tout de suite la, parske mi néna avèk moin ce soir, ici même, Joël Lamonge. Koman i lé, Joël ? Bonsoir, sa va, Jean-Claude ? Sa va, sa va, sa va. Merci d'être avec nous ce soir, ici à Bassin Labou, hein ? Comme d'habitude, ou koné koman i lé, moin, mi fé tout mon possible. Ou fé la rout, an tou ka, pou vnir, hein ? Tout à fait. La nuit, ça commence à tomber dans un petit instant, hein, mais quand la nuit commence, là, hein, c'est là même k'i dékouv in ti pé bann mizik la. Ou pa in mizik de soir, ou, hein, in mizik de tout la journée plutôt, hein ? Non. Voilà, moin, sé in mizik de tous les jours, toute la journée. Ouais, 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 ouais. É ou na dé nouvoté la, aktièlman, la ? Nouvoté, nouvoté, mi diré oui é non. Na dé klip la sorti, voilà, i vien de sortir, oui, oui, la, la semèn dèrnièr, la, hein. Voilà, voilà. Voilà, hein, donk sé pou sa mavé di osi, ou la fé dé nouvoté. Oui. Mé sa, sé dé morso k'ou na dopi lontan, mé k'ou la klipé sé dèrnié tan. Voilà, hein, la, sé dé shanson ke lé dési d'ot CD. Ouais, ouais. Ou koné, kan banna i ashté in CD la, zot i ékout toujour le promié, dézièm morso, zot i ékout pa lézot. É kan ou fé in klip, i demann aou si na nouvoté. Ouais, ouais. Donk ou di non, la, tout le moun la pou rodé, mé zot i sava si rodé si d'ot CD, i trouv apré. Ah, ah, dakor. Ou na pa mal de klip osi, ou la fé, hein ? Oui, ouais, oui, pa mal, oui. Parske kan ou la sort in CD, ou la fé in klip sur le promié, le dézièm, le troizièm. Voilà. Donk la pankor fini tout le CD, ou pas par in ot CD, ou... Ou lé oblizé, piske demoun i demann, tu vois. Ouais, ouais. Donk i antann in shanson la, épi i di amoin fé in klip. Donk, ouais, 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 ou koné le piblik lé roi, hein. Ouais, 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 ouais. É ou la pa shanzé de rejis, hein. Dan out bann tèks, na toujour in pé lipokrit, in pé mantèr, in pé volèr, in pé tout zafèr. Toujour, toujour. Toujour, toujour. Ben, sé la vi, konm i di. Sé la vi de tou lé jour. Sé la vi de tou lé jour. Donk, toujour, ou koné, konm la, sé sa, hein. Donk, kan ou fé in afèr konmsa, mintnan, dan in shanson, kan ou fé, ou shant la jalouzi, maloki, tousala, donk lé jan lé kontan, hein. Ouais, le jour ou shant lamour, banna i konpranra pa. Zamé. Lamour, ma lès pou Claudia, koi. Lès Claudia shant lamour. Claudia di. É toujour, lé bann tèks ke ou ékri ou mèm, dirèkteman sa, hein. Oui, oui, sa sé fasil pou ou ékrir. Fasil, fasil, oui é non. Piske moin, mi kapt in ti pé tout sak ke mi voi, mi antann. É apré, ben, dousman, dousman, mi fé travay ma tèt, épi, sa, mi mont ali, mi ékri, mi shant, mi anrozist, é apré, mi sa oir mon studio laba pou mèt le morso a zour, koi. Ouais, ouais. É, excusez-moi, mi tous in ti pé, ou la pa pèr du kandiraton, sétadir, ou la pa pèr demoun sa kozé dési tèl ou tèl morso ke ou sa fé la, parske ou lé in pé brut, ou lé fran dan bann morso, hein. Sé la vérité. Ou pas pa par kat shemin, ouais. Ouais, sé la vérité. Voilà, hein. Mintnan, si ou vien atak amoin, donk ou lé fotif, donk lé pou ou, é ou lé jalou, ou lé maloki, donk mintnan ou pran pou ou. Ouais, ouais, ouais. An grosso modo, mi di, ben, na dé troi morso lé fé pou in tèl ou in tèl, san sité ki ke se soi. Oui, san sit le non, tout mon morso lé bazé. Mé moin, mi koné pou ki moin la fé. Ah bon, dakor. Donk, otomatikman, mi fé pa soi pou moin, mé lé bazé la-dsi. Mé apré, lé jan i di, ah, ou la fé sa pou li, pou sa, pou sa, pétèt, démèrd aou, mé moin, mi koné pa. Ah bon ? É na in pé i rokoné sa tout de suit. Tout à fait, bien sûr, lé konmsa, hein. Ouais, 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 ouais. Donk, sé in pé sa mon istoir, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Ou na in gran piblik ki suiv aou, hein. Ou na bonpé de moun, hein, linprésionan, hein. É sa, i dat dopi la jénèz de Joël Lamonge, dopi dan tan lontan, dopi le morso far, le morso ke la fé konèt aou, mi diré, na, mi pans na omoin in trantèn d'ané de sa, sa. Jessica Nakouraj, la. Oui, oui. In trantèn d'ané de sela. Oui, mi diré oui. É sa, lé gravé, gravé dan out ADN, sa. Ou pé pa alé in landroi san shant se morso-la. Non, oblizé fé. Oblizé. Oblizé. La, tèlman moin la remixé, sa vé dir refé ali an vèrsion séga. Oui, oui. É ben, va sorti bientôt, si Bondié na pitié. Ouais, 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 ouais. An vèrsion séga avèk dé repriz, hein, konm Jalousie, Ti Mal Parl Amoin, ainsi de suite, dé troi morso ke lé jan i demann. Remixé, té an maloya. Donk, moin la remixé an séga. É mintnan, i fo atann pou voir, hein. Ouais, ouais, ouais. Poukoi maloya ? Parske o dépar, ou lété vréman in jenn maloya, ou. Oui, moin lé toujour in shantèr maloya. Konpran ou la ? Mintnan, konm di le provèrb, mi éséy, mintnan, moin la éséy le séga, i marsh. Mi fé in ti pé de séga, in pé de maloya, i marsh. Donk, i adapt in ti pé avèk mon pèrsonalité, donk mi kontinié. Ouais, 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 ouais. É kan ou ékri, ou ékri toultan koi ? Pou fé du maloya oubien pou fé du séga, du séga ? Ben, mi ékri pou maloya dabor. Maloya o dépar. O dépar. Ouais. Parske kan moin lé antrin de, koman, fredone in bann morso, éséy le soir, la, ouais, moin lé si mon ti karon avèk in stilo, in ti magnéto dovan moin. Épi mi ékri, mi shant, mi anrozist. É apré, mi lès la, mé sé touzour an stil maloya dabor. É sé apré konmsa, studio, é la, li donn amoin in ti pé lidé, li voi sa plito plis an séga, plito plis an maloya éléktrik, plito plis an seggae, an konpran, li fé konmsa, donk. Dakor. Alor, nou va revenir talèr pou reparl in ti pé de tousa, mé la, ou na in kamarad aou la, Philippe Virin. Virin. Li lé pa tro loin, la. Oui. Di amoin konmsa, é, si Joël lé la, la, li lé oblizé shant in afèr pou moin. Ah, li obliz ali, sé Jessica. Partou sé li troi moin la, Jessica. Li kré pa moin, é Joël, li kré amoin Jessica, li. Ah bon, bin Jessica, sé in non madam, sa, koman li pé kré aou in non madam ? Li partou li troi moin, Jessica, Jessica. Bon, bin, pou fé plézir ali, la, nou va fé tout suit le morso Jessica. Koman, an maloya ou an séga, la ? Plito an séga, la, alor. Oui, in ti pé, in ti pé, ah oui, oui, lé plito medley, sa vé dir maloya mélanzé. Dakor, dakor, alor, hein, voilà, lé bon, alor, hein. Nou fé sa tout suit, apré nou revien, lé bon ? Dakor. Hein, alé, à tout de suite. Oulé. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, é banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. É Jessica té in ti mamzèl koté la kaz. É dopi tan pti, son momon la fine kit aèl. Swadizan la trouv la fami pou ramas aèl. Mé mon Dié Ségnèr, son marmay la nana kouraz. Jessica té in ti mamzèl koté la kaz. Dopi tan pti, son momon la fine kit aèl. Swadizan la trouv la fami pou ramas aèl. Mé mon Dié Ségnèr, son marmay la nana kouraz. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Mé lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Mé lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. Jessica la poin lo droi alé an vakans. Èl la mèm poin lo droi fèt in anivèrsèr. Son sèl dézir, sa lé lékol oubien la mès. Bin, oubien sinon pou fé travay dovan la port. Jessica la poin lo droi alé an vakans. Èl la mèm poin lo droi fèt in anivèrsèr. Son sèl dézir, sa lé lékol oubien la mès. Bin, oubien sinon pou fé travay dovan la port. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. É ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé lapion. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou. Avèk kisa lo mizisien té a gitar la ? Sa sé in kamarad. Sé in ti marmay, na lontan, na lontan, sa vé dir, li té zoué in ti pé avèk moin avan, li vien rod in ti pé zakor avèk moin la kaz. É la, kan li la antandi ke mi mont anlèr, moin la di, bon, Joël, sé in shans pou li, fo mi amenn ali a Montan. É ou la vi, na 2 semèn, li pou répété, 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 zis pou aswar pas a la télé. Ben voilà, sé trè bien, sé trè bien. Donk, sé Eric Lacaille. Donk, sé in ti marmay. Li la bezoin d'in koudmin. Ouais, ouais, ouais. Donk, moin la di, ben, i fo mi donn ali in koudmin. Fo pa li fé konm lézot, é li lès amoin fé, apré, ben, i pik dan lo do. Ouais, ouais. Donk, ou ékri in morso pou li. Ouais, moin sa oblizé. Si, si, non, ah, moin sa oblizé fé in morso pou li. Mé mi pans pa li konmsa, hein. Li sé in marmay onèt, li. Ouais, ouais, ouais. Aktièlman, out bann mizisien ke ou zoué avèk an studio, sé ki ? An studio, mi zoué pa bokou, moin, la. La, aktièlman, pou èt fran, mi form, la. Ouais. Moin antrinn form mon garson, mon ti zanfan, ke sé la batri, ke bientô, bientô, ou va voir. Ouais, ouais, dakor, alor. Bientô, ou va voir, fé in émision spésialman pou mon garson Joël. É mi pé bien dir aou ke na bokou, bokou, bokou sra étoné. Dakor, alor. Parske aktièlman, mé dopi tan pti, kan li té vien isi, navé dé zané de sela, hein. Voilà. Li té déza sur les percussions, hein. É la, aktièlman, donk, li la désid èt konm son papa, instriman tradisionèl. Épi moin, mi mèt isi la batri zordi. Donk, mi devré pa dir, lès lé zan dékouvèr pli tar. Mé i fo dir, kan lé bon, la di lé bon. Dakor. Donk, aktièlman, pli tar, ou va voir. Dakor, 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 hein. Ben, nou kontinié lémision, nou kontinié parl in ti pé de out aktialité aktièlman. Konmsa, i paré ke néna osi dé vinil, pétèt pli tar, ou noré émé mèt out bann morso sur dé vinil osi. Oui, sé in rèv, Jean-Claude. Parske sé la mod aktièlman, la, hein. Oui, sé in rèv. Néna Ziska Kan ki la mi sa an vinil, néna Jean-Pierre Boyer ki la fé dé vinil in ti pé partou. La, ah, osi. Voilà, parske sé in rèv, sé in rèv. Ah bon, ouais, donk, anfin, lé bien, mi di pa pou linstan, mi di pa oui pou linstan, mé lé an diskision. Moin nora bientô in randévou é nou va voir in ti pé koman i spas. Ouais, ouais, ouais. Mé aparaman, nou lé sur la bone voi. De tout fason, konm di kréol, nou vann pa la po kabri avan avoir tué, hein. Voilà, voilà. Anfin, banna i vann la po lours, sa nou na kabri isi, nou vann kabri. Mé tantô, nou va konèt in ti pé, nou nora ankor lokazion de prézanté, mi pans, ou sra le promié, ou sra le promié, ah, voilà, hein, 45 tours, hein. Sa, sé sèrtin. Voilà, voilà, voilà. Sa, sé dé projé. Ou na dot projé de morso osi, konmsa, dot morso ékri osi, konmsa. Projé, projé, mi atann plito plis lané proshèn. Lans Claudia, lans mon garson, sé bann jenn dabor, mé mi rès kanmèm dèrièr le pilié, mé pou fèr, mi ékri é mi lans azot. Ouais, ouais. É donk, konm néna bonpé de moun aktièlman, i anvoy dé tèks osi pou moin, zot i voi in ti pé ke i marsh bien. Zot i demann amoin, ben, de pran pou moin, tu vois. Mé mi méfi in ti pé, piske pran, dakor, mé apré, kan i marsh la, ou va komans a fèr dé koméraz dési, moin, mi èm pa. Vo mié le mieux servi que par soi-même, hein. Voilà. Donk, aktièlman, voilà, moin antrinn fé aktièlman, moin néna in kayé, mi di pa lé plin, avèk dé troi morso Claudia dedan, la mienne. É apré, nou va voir mèt bien an ord, mé lé sir, pou sèt ané, mi tèrmine avèk dé repri, dé remix. É lané proshèn, sirman, dé nouvoté. Dakor, dakor, alor, hein. É avèk le nonb de morso k'ou néna konmsa, hein, ou gingn fé troi ou kat konsèr a suiv, hein, pa de problèm, hein. Fasil, fasil. Donk, mèm si ou ékri pa in ti pé pou ou la, ou ékri in ti pé pou lézot, hein, lé pa tro grav aktièlman, hein. Fasil, non. Pou moin, sé rien. Alor, an parlan de sa, la, dan sèt dézièm parti de lémision, in instan, nou va rofèr in ti live isi. Mé té anvi de parl la, ou in ti kou de vréman de la mizik k'ou yèm, du maloya, hein, parske sé dèrnié tan, nou la pa tro vi aou an maloya. An tou ka, dan lé klip ke nou rogard, ke nou voi a la télé, hein, ben, nou la pa tro vi aou an maloya. Néna osi de léspoir ke in zour nou va rotrouv aou dan le maloya. Ouais. Oui, oui, oui. Moin antrinn réfléshi sa, oui. Mi pans ke kan mi fé an maloya, lé plis ékouté, é le mésaz i pas mié. Ouais, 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 ouais. É donk, vé dir, ou na moin dézord d'instriman dedan, la sé ke roulèr, kayanm, sati. É donk, pou moin, lé mié. Mé sir é sèrtin, si mon proshin nora in maloya tradisionèl. Dakor. Na le 20 désanm ki ariv la, bientô la. Le 20 désanm, sé in dat inportan pou ou ? Trè inportan. Ah, hein. Oui. Mé moin déza rézèrvé. Moin néna in mésyé, i sort la métropol, i vien reprézant in trik isi sur Saint-Gilles, La Saline. É dopi kèlk moi, li la fine anvoy mésaz pou moin. Donk, li sra isi le 1er désanm. Son trik, sé in gro, gro trik, hein, piske mintnan, mi koné pa si va aboutir avèk le covid, tousa. Oui, oui, bien sûr. Ouais, ouais. É donk, ben, li kont amoin dan son spéktak Kabar La Saline. É donk, kan li ariv La Rényon, promié zour, li pran kontak avèk moin. Dakor, alor, hein. Mé i vé dir ke avan le 20 désanm é apré le 20 désanm, na touzour dé zandroi pou shant in ti pé de maloya. Voilà. Donk, i vé dir ke le maloya, kèlkepar, lé pa pèrdi, lé touzour la, li, hein. Touzour la mèm, lé touzour la. Voilà, voilà. In dézièm morso ke ou sa fé pou nou la, tout de suit la. Fanm ipokrit. Fanm ipokrit, hein. Oui. Ékout, nou fé le morso tout de suit. Apré, nou rovien, nou parl su le fanm ipokrit. Lé bon ? Dakor. Hein ? Alé, lé parti alor. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, èl i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, èl i yèm koméra. Èl i yèm sèlman voiyazé, monté, désann tou lé zour, fé oir moun son gro loto. Travay, èl lé pa tro motivé, ékout sèlman lé shoz èl i antann, apré èl i fé la di la fé. Èl i yèm sèlman voiyazé, monté, désann tou lé zour, fé oir moun son gro loto. Travay, èl lé pa tro motivé, ékout sèlman lé shoz èl i antann, apré èl i fé la di la fé. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, èl i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, èl i yèm koméra. Èl lé pli for, madam koméra, la zalouzi lé an èl, an plis èl lé maloki. Èl i sa blagé tou lé zour, i rakont plin shoz initil, madam, arèt fé lipokrit. Èl lé pli for, madam koméra, la zalouzi lé an èl, an plis èl lé maloki. Èl i sa blagé tou lé zour, i rakont plin shoz initil, madam, arèt fé lipokrit. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, èl i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, i yèm koméra. Oki lé fanm la gran lang ipokrit, i sa répèt, sé lé shoz èl i antann, la yèm, èl i yèm koméra. Ében, nou rovoila isi mèm. Bassin Labou. Na koméraz isi, in ? Ah, na koméraz, na koméraz, na isi, in ? Voilà. Eh, sé in ot zafèr, in ot sizé pou fé in ot morso talèr. Zot i pran la pèn de sort Létan Sali pou mont Bassin Labou. Pou nou fé koméraz avèk ou isi. Pou fé koméraz avèk moin isi. Zot i koné pa moin lé danzéré, donk. Ah, le morso, ah la, out garson, parèy o pèrkision isi, in. É talèr, ou va dir amoin konmsa ke nora dé projé pou li a la batri, ah la. Mé pèrkision, li, sa fé trè lontan, li lé dedan, in. Si, trè, trè lontan, oui. Li, dopi étan pti, ou koné, kan li vien, li oi in roulèr, li oi in banbou, li oi tout zafèr, li ariv ninport ousa, li oi in afèr i fé boum, boum, li tap dési, li. Ouais, ouais, ouais. Donk, le marmay, li lé trè, trè intélizan, é avèk ninport kèl morso, li fé in maloya. Ouais, ouais, ouais. Donk, mi di aou, mi préfèr pa tro égzizé pou linstan, lès ali. É apré, kan i ariv, sé in sirpriz apré. Dakor, alor. Alor, Joël, nou ariv a la fin de lémision, la dernièr parti de sèt émision. Nou va finir avèk in ot live talèr. Ou na Claudia va ni rozoinn anou. Li gard amoin kouyon laba. É zis in ti késtion konmsa la, avèk sèt kriz sanitèr, avèk le covid é tousa, in, ou lété in ti pé osi inpakté ladan, vizavi dé tourné, dé sorti le samdi, le dimansh, parske ou sort bokou le week-end pou alé fé dé prestasion, in. Oui, oui, oui. In, i vé dir ke pandan in ané, té prèsk mor, oubien sinon ou la u kèlk prestasion ? Si, moin la u kan mèm. Moin la u, moin la ankor kan mèm kèlk prestasion. É pi, néna bokou la été reporté. Oui, oui. Donk, mi di aou, bin, ékout, mi atann, mi éspèr ke so maladi va alé vit pou nou kontinié, koi. Ah ouais. Ah, dakor. De tout fason, mi pans ke lané proshèn va alé myé. Bin, nou la trouv in vaksin, paraît-il. Moin, mèt pa vaksin la, moin. Mèt pa vaksin. Ah, mèt pa vaksin. Ah, moin non pli, moin non pli. Mé bon, bin, de tout fason, nou va voir sa lané proshèn. Pou linstan, out bann morso i kontinié, la fin de lané i ariv, in bone fin d'ané, in, parske si oka la poin problèm de covid, mi pans ke nou va pas in ané vréman an mizik, puiske bokou, bokou, bokou d'artis atann sèt fin d'ané la pou pouvoir fé dé prestasion, pou pouvoir sortir, pou pouvoir éksprim azot, in, puiske zot lété in ti pé anfèrmé pandan lontan, é la, pétèt ke avèk sa va sortir, in. Pétèt osi, konm di ou mèm, parske, ou koné, na bokou, anfin, moin, moin la ankor la shans, koman té gingn ankor dé, troi ti spèktak, mé na bokou, pou linstan, i atann, i atann, bin, ékout, Ouais, ouais. In. Adan, mintnan, i demann lèd de Dié, pétèt va akord anou. Dakor, alor, lé bon. Nou ariv a la fin de lémision, nou fini avèk in morso la. Mé avan nou fini la, i fodra pétèt nou dir in ti koukou a mésyé le patron osi, pétèt, in ? In ? Koman ? Mésyé le mèr de Létan-Salé, in ? Oui, oui, oui. Sinon, li va kriyé. Si ou pas shé Kanal Austral, ou di pa in ti koukou a mésyé le mèr, lé Jean-Claude Lacoutière, Létan-Salé, épi tout le bann dalon, dalone, i gard amoin. Épi voilà, donk, épi mi prézant amoin, tout le moun i koné kisa i lé, vréman. An tou ka, dan tout La Rényon, tout le moun i koné kisa i lé, Joël Lamonge, in, avèk promié morso, Jessica Nakouraj, avèk dot morso ankor, plin dot morso, in. Lé bon, alor. An tou ka, mèrsi bokou, Joël. Mèrsi aou, Jean-Claude. Lé bon, nou artrouv in proshèn foi, alor, lé bon. Mèrsi. Nou lété dan lémision Koz pou nou. Nou koz in ti pé, nou fini avèk le morso la ki apèl Mon Dalon. Mon Dalon. Lé bon. Alé, lé parti, é nou nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision. Aou, mon dalon, sé in gran boksèr. Dopi lontan, nou tout lété ansanm. Mi pansé pa ke li lété konmsa. Té li la parti volé, é la may aou dedan. Aou, mon dalon, sé in gran boksèr. Dopi lontan, nou tout lété ansanm. Mi pansé pa ke li lété konmsa. Té li la parti volé, é la may aou dedan. Kan moin la antann sa, moin la di lé pa posib. Moin la di mon dalon lé pa konmsa. Lé soir dèyèr out kaz é pou antréné, pou gingn in ti moné pou soign out fami. La loi la fouyé, la pa trouv rien. Anba kaou ou lété an garde à vue. É tout le bann négatir lété kontan. Zot la mèm di oté, le lion lé anfèrmé. Aou, mon dalon, sé in gran boksèr. Dopi lontan, nou tout lété ansanm. Mi pansé pa ke li lété konmsa. Té li la parti volé, é la may aou dedan. Aou, mon dalon, sé in gran boksèr. Dopi lontan, nou tout lété ansanm. Mi pansé pa ke li lété konmsa. Té li la parti volé, é la may aou dedan. Té li la mèt tout fami dedan la pèn. Malérèzman, madam, ou lété for. Anou dèryèr, nou la remont aou. É nou la di aou, madam, mèt dan la min Bondié. Nou la priyé Bondié, lavé pitié. É nou la fé konfians an la zistis. Zordi mon tour, demin sera la tienne. I pou pans out fami, out garson lé sanpion. Aou mon dalon, sé in gran boksèr. Dopi lontan, nout tout lété ansanm. Mi pansé pa ke li lété konmsa. Ke li la parti volé é la may aou dedan. Aou mon dalon, sé in gran boksèr. Dopi lontan, nout tout lété ansanm. Mi pansé pa ke li lété konmsa. Ke li la parti volé é la may aou dedan. É aou mon dalon, ou sé in gran boksèr. É dopi lontan, nout tout lété ansanm. É mi pansé pa ke li lété konmsa. Ke li la parti volé é la may aou dedan. É aou mon dalon, ou sé in gran boksèr. É dopi lontan, nout tout lété ansanm. É mi pansé pa ke li lété konmsa. Ke li la parti volé é la may aou dedan. É li la parti volé é la may aou dedan. É li la parti volé é la may aou dedan.